Un felis i dushe nochi, alabes un bon siman na bo nos kerido televidente oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, diesocho di mei 2026 i mi tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Reino Hulandes ta abstené kontra sklabitut. Grupo di Diálogo ta eksigí splikashon. Grupo di Diálogo Boneiru a pidi gobièrnu tereno pa monumento di sklabitut. Bondut a sera su di diesseis edishon ku un klousura estilo happy hour na sentro di bario Tera Kòrá. Agenda di akshon pasado di sklabitut. Gobièrnu ta invertí den herensia na Fontein. Boneiru ta avansá pa semi finalnan di Pony League. Desishon di Reino Hulandes pa abstené for di un votashon den Asamblea General di Nashonnan Uní dia 25 di mart 2026, kaminda tabata trata rekonosementu di sklabitut i komersio transatlántiko di katibu komo krímen kontra humanidat, a kousa hopi indignashon. E grupo di diálogo tokante pasado di sklabitut na Boneiru a ekspresá nan profundo desapunto ku e posishon aki den Reino. Señor Arthur Sealy, representante di e grupo di diálogo, ta duna mas detaye. E karta ei ta basá riba e monumento ku den Nashonnan Uní ku mester a bin votashon riba un moshon di Ghana tokante e parti ku e trans e e komersio di hende ku a bira katibu ta e krimen di mas haltu den e henter e asuntu di humanidat. I Hulanda a bisa no nan no ta sostené e moshon ei, nan a abstené di vota. Anto nos a bisa wak, nos grupo di diálogo a manda un karta puntra a papia ku e otro partinan di Reino ku ta Kòrsou, Aruba i Sint Maarten promé ku tuma un desishon i di a base di ki base di kiko a tuma e desishon i di kon bo ta haña ku e parti di di komersio di hende no ta asina importante pa boso. Nan a bisa no pero Of den, no ku nan a kontestá nos karta, pero nos a lesa ku nan a bisa nan no nan a apstené pa motibu ku bo no por bisa ku e ku e komersio di hende tabata e e esun di mas haltu. Anto bo ta bisa ku otro kosnan ta ménos, bo ta hasi esei mas importante. Enton nos a bisa no, pero nos di pais òf di islanan karibense ku ta forma parti di Hulanda, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten ta e partinan outónomo, nos ta parti di Hulanda, ta esei ta toka nos. Nos nos no ta toka nos tokante guera, ta toka nos tokante kiko pasa ku nos hendenan, di nos desendiente, di nos antepasadonan ku nos ta desendiente di nan. Anto te awe nos no a kontesta riba e karta ei. E grupo di diálogo lo bai sigui riba e pa haña, sigui persistí pa haña tòg un kontesta riba e karta? Si ta normal ku nos ta bai persistí pasobra bo mes sa ya ta pasando mas di tres siman i e e persona di kontakto pa nos na Boneiru ta señor Jan Helmond ku ta e e persona ku ta representante di Reino na na Boneiru laga nos bisa e ta plaatsvervangend Rijksvertegenwoordiger i nos tin ku bai puntr'é kon ta pará kiko kiko e kontesta ta i nos por manda loke nos ta bisa un karta pa puntra bon kiko a sosodé kiko ta bai tuma lugá pero esei nos tin ku warda pasobra bo mes sa Señor Jette tambe ta bou di bou di presion y y normalmente ta e minister cu ta bay tocante di Reino ta esey lo tin cu contesta nos. Dus nos ta wak kico ta bay sosode pasobra bo mester e minister presidente ta bisa no pero ta di Reino mester hacié of ta e secretario di estado of ta e minister. Por ta nan ta bai balia nos un tiki pero nos ta keda stabil si. Kiko ta un kontesta ku e grupo di diálogo ta deseá na tende di parti di gobièrnu di Hulanda? Bon, esei ta un parti bon pasobra nan no por vota mas. Un tin un reunion mas riba e mocion ei, e mocion a a tuma lugar, a pasa, pero ora ku algu bai ku mayoria tuma e desishon. Nos tin ku bai bisa den e moshon loke ku tin pará den moshon ei ku Hulanda ta di akuerdo, aunke ku bo no a vota, pero tin un mayoria i si bo ta respetá bo mes i bo ta respetá demokrasia i bo ta respetá Nashonnan Uní ku bo ta bai traha riba e puntonan ei. Esei nos ta bai spera di Hulanda. Grupo di Diálogo a hasi un petishon públiko na gobièrnu di Boneiru pa un tereno den sentro di siudat. Kier konstruí un monumento di rekonosementu pa pasado di sklabitut. E petishon aki ta un stap importante pa rekonosé i honra nos historia. Nos ta for di for di binti binti dos ku a kuminsá na final di binti dos te awor aki nos a kuminsá ku ocho hende, nos ta seis hende. Nos tin dos persona, un persona ku a tuma retiro pa motibu di trabou i tin un persona ku a fayesé i nos a keda nos seis den e grupo i te mesun seis e seis hendenan ku a kuminsá for e prinsipio den ochonan nos a keda mantené. Dus nos ta sigui hiba nos lucha, nos ke pa e monumento ku nos a bini kuné pa e haña un lugá den siudat di Boneiru i nos ta spera ku e e kolegio ehekutivo aktual ku semper òf tin tur e kolegionan for di binti 23 te awor ta na altura kiko nos kiko nos idea, nos intenshon ta ku nan por honra nos ku un siudat ku un lugá den siudat pa nos por traha e monumento ei. E monumento ta básikamente basá riba e famnan ku tur persona a haña dia promé di yüli 1863 i ku banda dje ta bini un un laga nos bisa un kode, un QR code ku bo por buska e fam. Por ehèmpel tin fam laga nos bisa mi ta duna un fam emerensiana por ehèmpel. Anto banda dje tambe tin Amos di Emerencia. Anto tur e fam dai nos ta buta solamente Emerenciana of Amos un fam anto si bo bai riba e QR code bo ta haya tur e Emerenciananan ken tabata na mama ku tur e tipo di kos. E no ta algu ku nos ta hasi pa laga nos bisa traha un stamboom pero a base di e informashonnan ei bo mes lo por hasi bo stamboom. Esei pa nos ta importante pues nos ta boga Ku e Kolegio Ehekutivo por enkontrá nos ku nos por haña un siudat, un lugá den siudat pa e monumento. Eturiel Nicolas, direktor di RC Bonaire Raceway Foundation, a ekspresá su gratitut pa e yudansa di boluntarionan. Tambe Whitney Luciana, koordinadó di NGO's di Bondut 2026, a konfirmá ku nan ta hopi kontentu ku e resultadonan di Bondut. E job ta bai completo, master. Un compania disidí bin yuda mi, anto obra cu mi otro volunteersnan tambe. Awesome. Pasando great, goza, muziek, cuminda, anto kima un tiki vet, sigur. Bo ta bisa nan a bin yuda bo, dikon nan a bin yuda abo? Ku kiko nan a bin yuda bo? Nan a bin yuda mi ku drecha e edificio ku nos ta drai pa e RC Racing. Caminda cu nos ta bay ya train competi tra buscando talento tambe wak e hobennan interesa pa haci e hoben di radio control racing anto bra mi a logra haya nan over pa nan a bin yuda sigui pusha cu e deporte aki. Dos aña pasa. Mi a logra ku e meta. E soño ta tei basta dia kaba, pero e meta a logra pa a hasiel e ofishal, anto e bira ku esei bo ta logra mas tambe. Dus e yudansanan ta drenta tur kaminda awor aki. Bo a menshoná ku tin hóbennan ku ta interesá tambe por partisipá. Kon nan por drenta den kontakto ku bosnan? Nan ta subi riba e page, nan por manda mi un mensahe via Facebook, nan por tuma kontakto na 7954671. Bel mi, WhatsApp mi, anto nos ta traha afsprak. E trabounan di awe bai hopi great, nos ta sumamente contento cu tur e jobnan cu nos a pasa cerca dje awe, di mes nos ta cuater team, nos ta tres team di Bon Doet y un team di Yon Doet, e hobennan cu ta pasando rond, anto di mainta sheter y mei nos ta bezig caba y echt nos a pasa Animal Shelter, mi nos team anto a pasa Animal Shelter, Cunucu Avalon na Rincon, nos a pasa La Fama Rincon. Nos a pasa na hospice, tur ta bayendo super great. Dus nos ta echt di kurason kontentu ku e resultado di Bon Doet. Aparte di Bon Doet tin e Young Doet. Bo por konta nos tiki dje esaki tambe? E Young Doet nan ta huntu ku nos tambe awor aki na RC Raceway. Nan ta e hobennan ku ta e embahadornan pa e aña aki. Nan a kuminsá aña pasá ku Young Doet, e aña aki dia diestres di mei nos tabata tin e dia di Young Doet. Dus awe eigenlijk no tabata dos, e siman aki no tabata dos dia di Bon Doet, tabata tres dia. Tabatin Young Doet ku tabata tin hopi hobennan di skolnan di SGB, di yen varios basisschool ku nan a bai bishitá e basisschoolnan pa hasi trabou, bai hasi trabou tambe kantu di awa pa hasi limpi. Dus e Young Doet ta kon e hobennan ku ta e ehèmpel pa boluntarismo. Den e hóbennan. Bon Doet a sera su di diesseis edishon ku un klousura estilo happy hour na sentro di bario Tera Kòrá. E kordinadó general señora Roosje van der Hoek a hiba palabra i tabatin un sorpresa di su koleganan. Diseini Molina, kordinadó di Scholenactie, a duna un diskurso di gradisimentu na señora Roosje van der Hoek. Cansá, pero sigur satisfecho cu un tremendo bon dut atrobe. Boneiru, boluntarionan, nos comunidad completo a laga mira cu nos tin curason pa nos isla. Nos a saca un man yuda otro, nos a haci bon, nos a pasa bon tambe. Bon dut 2026 a conoce 60 job Net net seis sero. I di loke nos por a konta, pasobra no ta tur ora nos por konta e boluntarionan bon, pero di loke nos por konta i nos sa sigur ku a inskribí, nos ta kontando riba 700 boluntario e aña aki. Dilanti boso e tim organisatorio, nos tin Whitney Luciana ku ta di parti di NGO E kordinadó, nos tin Diseini Molina, ku ta di parti di e scholenactie ku nos a tene dia 13 di mei pa enbolbí e skolnan tambe den Bon Doet, mirando ku dia 15 tabata un dia liber na skol. I nos tin Chanel Camarta ku a hasi parti di komunikashon pa Bon Doet e aña aki. I ami Roosje van der Hoek ku tabata e Kordinadó general responsabel pa tur kos kana bon. Nos sa ku aki aya kosnan por mihó, nos sa, i nos lo bai sigui mehorá pasobra kos bon por bira mihó tambe. Nos ke yama danki na tur tur ku a yuda, tur boluntario, tur kompania, pasobra nos tin kompanianan tambe ku a partisipá. Nos ke yama danki na kompanianan ku a duna un sponsoring tambe na nos. Nos lo bai duna aki ratu un apresio na nan tambe i nan lo haña un email di nos ku agradesimentu pa esaki. Pero tambe nos ke yama danki na e NGO-nan. Nos a mira algun NGO ku ta representá awe tardi, paso sin nan no tin bon dot. Nos mester di jobnan di nos NGO-nan pa asina nos por forma un bon dot nobo. Anto nos boluntarionan ta kaba kompletá esaki. Mi ke pidi un aplauso tremendo pa e team kampion aki. Danki, danki, danki team kampion. Un bia mas nos a hasi nos esfuerso i nos a logra. I na boso tambe mi ke yama di kurason danki, dankjewel, thank you, mi sa ku boso ta komprondé, pa e trabou bunita ku nos a hasi pa Boneiru. E aña aki a finalisá, nos tema tabata ta Un akshon lokal ku impakto global. Mi tin sigur ku nos a logra esaki i otro aña nos ta bai ku e mesun tema aki, pasobra e tema aki Sigur lo hasi furor otro aña tambe. Ami ku Whitney a sinta deliberá, anto nos di asina ki Roosje ta un tremendo lider. Anto nos ke gradisí Roosje tambe pa guia nos team di coördinator als algemene coördinator. Nos ta sumamente orguyoso di por ta onderdeel di e team aki i por a traha bou di Roosje. Nos a bisa ku nos lo ke pa tin hopi mas lider manera Roosje aki na Boneiru den e komunidat di. Dus danki pa e samenwerking. Anto nos tin un kos chikitu pa Roosje. Kambiando di tópiko nos tin ku dia 17 di mei komunidat a rebibá i deskubrí e historia spesial di Boneiru durante promé dia di Kanon na Fontein. E proyekto ku ta trese nos historia i kultura huntu tabata un dia di famia perfekto. Nos di Energia TV tabata presente i lo laga bo mira algun imágennan di e dia. Fontein ta un di e lugánan mas importante den historia di Boneiru pa produkshon di berdura, fruta, krio di bestia den nos historia. E promé bia ku bo ta mira ku nan ta menshoná Fontein den dokumentonan ta mas o ménos na 1840. Anto tabatin un doño, e doño tabata un franses ku a bin Boneiru, e tabata yama Rigaud, tene fama ki ta eksistí na Kòrsou. Mas o ménos 1800 hopi franses a hui for di Europa bini Karibe via Haiti. Haiti tabata franses, pasobra nan ta persiguí nan pa motibu di nan religion. Anto na Boneiru yega diferente nan, un di nan tabata e meneer Rigaud, pero tambe famia Pourier na Boneiru a kai den e grupo ei. Anto ta tin famia Vité, famia Provence, nan tur ta kai den nan ku a yega Boneiru den e tempu ei. Anto Rigaud ta tin nan akinan foral krio di bestia, pero tambe ta dediká atenshon na e hòfi. Despues di tempu, Fontein a pasa den man di diferente hende. Un famia ku a bira hopi konosí komo doño di Fontein ta famia Herrera. Un kompania ku yama Herrera Hermanos, Julio ku Gilberto Herrera. Laga mi yam'é Julio Señor, pasobra despues ta tin tambe un otro Julio Herrera na Boneiru. Esei ta mas resien den nos historia. Herrera Hermanos ta doño di mas plantashi na Boneiru, Washington ta un di nan, Rooi Lamunchi ta ainda ta den man di Herrera i tambe un temporada nan ta doño di Bakuna. Ta un di e famianan huntu ku famia Hart di Boneiru, huntu famia Helmund tambe, despues De Brot, nan tabata por bisa e doñonan di tereno partikular mas grandi na Boneiru. Kiko nan hasi tur e tempu na Boneiru? Dor ku tin awa, praktiká hortikultura. Nan ta tin hòfi di aki banda, aki bou tambe. Anto tur e palu di frutanan aki, amandel por ehèmpel, no ta un palu lokal, ta un palu importá. Pa anto nan ta produsí amandel, pali koko, hopi hende kere pali koko ta un palu lokal, no, e palunan importá nan ta, esaki tambe ta importá. Bo ta haña koko akinan, bo ta haña mespel, despues ta nan a planta mango, tur esei. E pali mespelnan ainda tin un par, pero e mayoria a muri. Banda di agrikultura ku hortikultura, agrikultura den sentido ku nan ta planta maishi tambe, nan ta tin hopi atenshon pa krio di bestia, karné, Cabrito, pero tambe baca. Emma Louise Pratt, representante di e Fundashon Fujikibo, a duna un splikashon detayá riba e balor históriko di e formashonnan di Baranka di Kalki na Boneiru i e importansia di e área di Onima. Durante e rekorido di historia di Kanon 17 di mei, Emma ta duna nos mas detaye. Ki dia ora bo mira Baranka di Kalki? Asin'ei, E ta dor ku nan a kai for di e seru. Na kosta oost bo tambe mira e barankanan grandi di kalki, pero esei nan a bini fo'i laman. Nan ta bisa entre dentro di 3000 ku 5000 aña pasá ta tin basta tsunami den e region aki, anto e piedranan a wordu manera bula riba tera for di laman dor di un tsunami. Bo ta mira e fenomeno tambe na Aruba ku Kòrsou. Anto dikon e baranka aki spesifik ta hopi speshal? Dor ku esaki ta un di e barankanan ku e pinturanan di indjan. E indjannan a yega Boneiru mas o ménos 3500 aña promé ku Kristu. Esei ta roba nèt mi a bisa hopi bia ora nos a papia di e historia di Boneiru a kuminsá 1499, esei no ta bèrdat. Einan a kuminsá E skibimentu di historia tokante Boneiru, pero no no for di e punto di bista di un boneriano, for di un punto di bista di un Otro hende, un stranhero ku a bin tuma. P'esei dus ora nos a papia di un kanon, unda nos ta kuminsá? Esei tambe ta algu ku ya nos tur tin ku òf por pensa riba dje van ya kiko ta importante pa ami. E indjan laga nan herensia atras den forma di e pinturanan, pero tambe den e lenga papiamentu. Hopi di e palabranan di den papiamentu ku ta bai tokante flora, fauna òf topografia a bini for di e lenga arawak. Dus arawak ta un nòmber ku nos konosé, nos ta mará na e indjannan, pero arawak ta un tiki mas amplio ku e kaiketio so. Bo por mira manera un taletak, dus bo tin e Germaanse taletak for di unda Ingles, Hulandes segun mi tambe a sali. Anto Arawak ta mesun kos. Dus bo tin e Kaiketio bai bou di dje, pero tambe e Taino por ehèmpel a kai bou di mesun taletak. E historia di Boneiru ta keda marká pa momentunan krusial ku a definí e kurso di e isla for di e promé kontakto europeo te ku e dependensia riba su rekursonan natural. Importancia di Fontein. E historia di Fontein ta bin dilanti specificamente pa necesidad vital di awa dushi. E fuente natural aki tabata e motibu principal pa e asentamentu y desaroyo den e area ey, siendo e curason di bida pa e habitantenan y nan bestianan. De temporada kolonial nos ta kuminsá esei eigenlijk na dieskuater nobenta i nuebe. Dieskuater nobenta i nuebe ta pa promé bia ku barkunan spañó a bin Boneiru. Den e temporada ei nos no ta mira hopi òf ainda nos no a haña, mi mester bisa, hopi tokante historia ègt di Fontein den e temporada ei. Sí nos a lesa ku na diesseis ochenta i un un zeevaarder ingles a pasa e isla I den su reisverslag e ta bisa ku ainda tabatin indjannan bibá na Fontein den e temporada ei. Esei ta diesseis ochenta i unu. Ta te despues, na momento ku e hulandesnan a bin Boneiru, pa promé bia ku WIC, por ta boso yegi tende di WIC kaba, West Indische Compagnie, esei tabata na diesseis trinta i seis. Na diesseis trinta i seis WIC a bin, nan a konkistá Boneiru. Ainda si nos no ta mira hopi skirbí den archivonan tokante Boneiru. Den tur e kartanan ku nos a lesa, pero nos no a lesa tur kos ainda. Por ta tin si. Den e temporada ei nos sa si kasi sigur ku di mes nan tabata hasi uso di fontein. Dikon? Pasobra ta un lugá kaminda henter aña tin awa dushi. Di mes un bon kaminda pa besnan di krio haña awa, pa awa pa agrikultura, dus nan mester a usa e área aki si. Ta te despues den e, nos ta yama eigenlijk e di dos temporada hulandes. E di dos temporada hulandes ta kuminsá na diesocho diesseis. Awor e mi menshoná ku WIC a kuminsá na diesseis trinta i seis. Nos a skip un par di aña, awor ki nos ta na diesocho diesseis, e di dos temporada ku e hulandesnan ta akinan. Anto einan ta e periodo ku nos ta yama Boneiru hinter ta kai bou di e gobièrnu hulandes. WIC a bai fahit basta aña promé, WIC no ta eksistí mas den temporada aki i na diesocho diesseis Boneiru ta kai kompletamente bou di gobièrnu hulandes. Henter Boneiru nan a hasi un plantashi di gobièrnu i den temporada aki nos ta papia tambe di e katibunan di rei. Dikon? So tur e katibunan ku tabata traha na Boneiru letterlijk tabata bou di rei hulandes. Tabata tin un par di katibu partikular sí, òf katibu di shon ku tabata traha spesífikamente pa un persona, pero mas tantu di e katibunan na Boneiru tabata ègt katibu di rei òf katibu di gobièrnu. Nos ta mira den e temporada aki ku henter Boneiru tabata un plantashi di gobièrnu ku nan ta kuminsá menshoná Fontein sí. Pero no spesífikamente Fontein, pero nan ta yama, nan ta papia di Landstuin ten Oosten. Nan tabatin diferente landstuin na Boneiru, anto si nos papia di Landstuin ten Oosten nos tabata pone Rincon meimei. Tabatin Rincon, Landstuin ten Westen i Landstuin ten Oosten. Anto Fontein tabata parti di Landstuin ten Oosten. Djasabra dieseis di mei a tuma lugá e final i entrega di premio pa e Kopa Lito 2026 den e kategoria U nuebe. Komishon di Futbòl Hubenil, FFB, i MCB ta masha satisfecho i gradesido na e boluntarionan i mayornan ku a sostené e muchanan. Keda pendiente pasobra den e dianan ku ta bini lo tin mas partido final i tres dia di entrega di premio pa e otro kategorianan. Awe nos a ranka sali ku e finalnan di Copa Lito binti 26. Nos ta bay tin diferente wega mas, dus ainda tin diferente wega mas pa e otro categorianan. Dus awe tabata e prome entrega di premio na e U nuebenan y despues di esaki den e dianan cu ta bini, simannan cu ta bini, nos ta bay tin tres dia mas di entrega di premio. Naturalmente pa nos banco ta hopi great cu nos por a haci esaki posibel pa nos muchanan por practica y competi den e deporte di futbol. Naturalmente mi ta yama un danki na nos partnernan, dus e Komishon di Futbòl Hubenil, FFB, tur e boluntarionan, mas importante mes, nos ekiponan, nos lidernan i naturalmente e mayornan ku ta trese nan yunan i tambe support nan yunan den e deporte kinanan. Awor aki keda pendiente pa Liga MCB, dus durante di aña nos tin Liga MCB i nos tin Copa Lito, dus keda pendiente pa Liga MCB. Ku ta e kompetensia ku ta warm up pa Copa Lito 2027, anto tambe keda pendiente pa MCB su selebrashon di 65 aña. Di parti di FFV nos ta sumamente kontentu awe di otro final di I nuebe den kategoria di muchanan nos ta bisa di I nuebe. Nos ku MCB a traha huntu pa bienestar den mucha i bienestar den deporte di futbòl i por konta ku nos ku pa aña nos lo sigui hasi esei pasobra nos ta mira e benefisio tambe ku e muchanan ta haña i e satisfakshon no den kara di e muchanan son di nan mayor di e coachnan anto esei ta hasi nos hopi satisfecho i ta duna nos mas forsa pa bringa pa e muchanan por bai dilanti pasobra te esei ta e meta di FFB. E kategorianan mi ta keda bebe e final di otro kategoria mi ta keda bebe pasobra mi ta laga nan manda si prensa ta bai añe ta ki dia pasobra tin mas final di mas kategoria, anto tin un dia tambe ku ta entrega di premio total pa tur e otro kategoria. Diamond Records a inaugurá nan sentro kreativo nobo na Boneiru riba 16 di mei. E konsepto úniko aki ta kombiná músika, fotografia, video, branding i marketing, segun Diamonds Records. E apertura ta un notisia masha importante pa e komunidat artístiko. Awe nos tabata den e inauguracion di Diamonds Records, tanto e studio musical como e studio visual. E Diamonds Records ta un hub creativo pa tur artista, producer, empresanan y cualke persona cu ke crea algo unico aki na Boneiru. Pero tambe nos ta duna servicionan internacional. Cuanto tempo a dura pa bo por a realisa e soño aki? Ya, si nos konta di fi dia mi a kuminsá drenta den e mundu aki, mi por bisa 6 aña, na 2020 mi a kuminsá, pero formalmente kumins'é ofisial komo un negoshi, un hub kreativo, a bisa legalmente, mi a kuminsá e proseso na sèptèmber, mi a keda kla ku un tur kos, kredito, etsetera, bestel kos, apenas e aña aki, anto ya pa nos por a realisá i tin estudio kla pa nos abri awe 6 di mei 2026 en konekshon ku mi birthday pa nos mantené e 26050526. Si hendenan ke drenta den kontakto ku bo, kon nan por hasi esei? Nan por hasiel via number di telefòn, via nos retnan sosial. Number di telefòn ta 731 55 i tambe nos retnan sosial Diamonds Records riba Facebook, Strepi Abou Diamonds Records riba Instagram i Diamonds Records Bonaire riba TikTok. Boneiru, esaki ta realmente pa bosnan, pa nos tur, mi tambe ta inkluí mi mes, ke men di no tene miedu i pasa. Tantu artistanan, no importá si bo ta kuminsando òf bo tin eksperensia kaba, bo ta wèlkòm pa krea algu úniko i hiba esaki na nivel internashonal. Empresanan tambe ku ke elevá nan marka ta bon bini aki nana i souiso kualke persona ku ke algu kreativo keremi nos lo bai krea algu úniko pa abo por sinti bo manera un superstar. Manera mi ta bisa semper ke men di pasa i no tene miedu aki na Diamonds Records. Sosten pa hóben profeshonal ta un fundeshi pa kresementu ekonómiko. Señora Milagros Blanken di Qredits tabata presente na apertura di Diamonds Records pa konfirmá e impakto positivo di inisiativanan di finansiamentu lokal, kaminda nan a sostené e hóben aki pa hasi su soño realidat ku Best Cultuurlening. Awe mi ta ei representando Qredits na e inauguracion di Diamonds Records, manera Juriel a indica den e proceso di preparacion nos como Qredits a sostene tambe cu un financiamento, den e caso aki un Best Cultuurlening, pasobra su actividad ta dirigi mas den e sector creativo y cultural, anto nos a haya cu e ta pas mas pa e producto ey. Y pa nos tambe tabata great pasa e proceso cune, tende su historia, su motivacion y tambe dun'é e empuje ey pa e por haci su soño realidad cual awe nos por mira, ami ta tey prome, dus e before, anto mi ta hopi impresiona y contento cu e after cu nos ta mirando, dus di dje mi por bisa e ta un empresario cu loke e bisa e ta haci e ta echt bay p'e, anto esey ta e confiansa cu nos tin den dje cu e ta bay ta un empresario, maske coñon e ta, bo san ta mira el aki nanan, e ta bay p'e, anto e ta bay haci lo maximo y un exito di su empresa. Esaki ta algu, un prueba tambe ku por enkurashá otro artistanan tambe pa nan por yega na nan soño i hasi esei realidat. Sigur, Juriela ta un ehèmpel di manera el a splika, el a tum'é seis aña, kòrda bon e ta un proseso, eh. Emprendementu no ta tur ora awe bo ta pensa enton mañan bo ta realis'é, el a tuma su tempu traha riba su mes, traha riba su konosementu, wak den kushina di otro hende pa e por a krea e idea konkreto pa cual nos ta para awe akinanan ta celebra y naturalmente e sosten di su famia, tur e amigunan cu el a menciona tambe ora di e inauguracion tabata parti di loke ke tabata tin mester y e empuje tambe manera el a bisa di su ruman cu su mama pa e por a dal e stap por fin y yega akinanan. Dus esey y nos ta contento cu el a acerca Qredits tambe tok na nos por a hey yuda mi pasobra e cos aki mi mester mester realise anto nos tabata cla tambe pa haci esey. Riba otro tereno nos tin cu Boneiru a clasifica pa e semifinalnan di e Pony League despues di un wega competitivo y yena di tension. E ekipo a logra avansá den torneo i ku un siguiente viktoria lo logra yega final. Hopi kontentu, hopi kontentu mes mes. Vooral awoki na Boneiru, anto representando Boneiru tambe. Nos a sigura nos prome luga pa e play-off. Nos ta prepara mentalmente, fisikamente tambe. Nos a bin ku un plan pa nos klasifiká na prome luga pa asina nos haña esun number kuater kual despues di e wega ku ta bai un awor aki, Nos ta sa ta ken. Pueblo di Boneiru, ami ta manager di coach di di Boneiru, mi ke invita tur hende di Boneiru bin apoya nos muchanan, nan mester di e sosten, ban yena e stadion aki yen yen, lata lata, hasi bochincha, ya nos por mustra ku Boneiru tambe por. Mi nomber ta Tyrick Ignacio, anto mi posicion a tercera base cu pitcher. Kon bo ta sinti bo awor ki ku bo sa a kabi gana anto ku bo sa a bai semifinal? M'a sinti hopi dushi, kontentu. Pueblo, mi mama, mi tata, mi oma, mi oma, tur hende nei ku e publiko di Boneiru. Dice nan, bin apoyá nos mañan. Bin apoyá nos mañan. Ya asina nos por sali kampion, gana i bai final. Ya asina nos por sali kampion i gana bai final. Ariba Boneiru. Ariba Boneiru. Televidentenan nos ke pidi boso atenshon awor pa nos informenan deportivo. En la continuación de Calla 6, el equipo de Uruguay goleó 5 goles por 2 al equipo de ATC. El primer gol del encuentro lo anotaría Marta para Uruguay al minuto 14. Pero ATC lograría el empate al minuto 19 de la bota de Macay con un disparo indetenible para el portero. Al minuto 33 el veterano Winster pondría adelante a Uruguay. Y tan solo dos minutos después Machado pondría el 3-1. ATC aprovecharía un fallo en la defensa para descontar al minuto 37. Y casi finalizando la primera parte, Uruguay colocaría el cuarto gol. Para sellar la goleada en tiempo de descuento, Pedro Rodríguez pondría una joya de gol, un disparo de larga distancia. Victoria y goleada para Uruguay, 5 goles por 2 contra ATC. Televidentenan, ku e informe deportivo aki, nos a yega na final di otro edishon di E-News pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke invitá boso a sintonisá nos awenochi nueb'or pa otro edishon di Safe Space ku Seina. Danki pa semper bai skohe nos i mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi i bon siman.